El gigante egoísta, de Oscar Wilde. Todas las tardes, cuando volvían de la escuela, los niños acostumbraban ir a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande y bonito, con un suave y verde césped. Aquí y allá, entre la hierba, había bellas flores que se asemejaban a estrellas y crecían dos melocotoneros que en primavera abrían sus delicadas flores, rosa y perla, y en el otoño daban ricos frutos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban con una dulzura tal que los niños solían detener sus juegos para escucharlos. «Qué felices somos aquí», se decían unos a otros. Un día el gigante volvió. Había ido a visitar a un amigo, el ogro de Cornualles, y había permanecido con él durante 7 años. A los 7 años había dicho lo que tenía que decir, porque su conversación era limitada, y decidió volver a su propio castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en el jardín. «¿Qué hacen aquí?», exclamó con voz áspera. Y los niños salieron corriendo. «Mi jardín es mi jardín», proclamó el gigante. «Todo el mundo debería comprenderlo así, y no permitiré que nadie juegue en él, excepto yo». Así pues, construyó un alto muro a su alrededor y puso un cartel que decía: «Los infractores serán castigados». Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños ahora no tenían dónde jugar. Intentaron jugar en la calle, pero esta estaba llena de polvo y duras piedras y no les gustaba. Empezaron a acostumbrarse a pasear alrededor de los altos muros una vez terminadas sus lecciones y hablar del bello jardín que había tras ellos. «Qué felices éramos allí», se decían unos a otros. Entonces llegó la primavera y en todo el país había pajarillos y pequeñas flores. Solo en el jardín del gigante egoísta aún era invierno. Los pájaros no se preocupaban de cantar donde no había niños y los árboles se olvidaron de florecer. En cierta ocasión, una bella flor sacó su cabeza de entre la hierba, pero cuando vio el cartel, le dio tanta pena de los niños que volvió a esconderse y se echó a dormir. Los únicos que se alegraron fueron la nieve y el hielo. «La primavera se ha olvidado de este jardín», exclamaron, «así que viviremos aquí todo el año». La nieve cubrió la hierba con su gran manto blanco y el hielo pintó de plata los árboles. Entonces invitaron al viento del norte para que estuviera con ellos, y él acudió. Lo hizo envuelto en pieles y sopló todo el día por el jardín, hasta derribar las chimeneas. «Este es un sitio delicioso», dijo. «Debemos decirle al granizo que nos haga una visita». Y el granizo acudió. Todos los días durante 3 horas golpeaba los techos del castillo hasta que rompió la mayoría de las pizarras y después vino y fue por el jardín tan deprisa como pudo. Iba vestido de gris y su aliento era como el hielo. «No entiendo por qué tarda tanto en venir la primavera», dijo el gigante egoísta al asomarse a la ventana y ver su frío y helado jardín. «Espero que el tiempo no tarde en cambiar». Pero la primavera no llegó, ni tampoco el verano. El otoño dio sus frutos dorados en todos los jardines, pero por el jardín del gigante no apareció. «Es demasiado egoísta», dijo. Así pues, allí fue siempre invierno, y el viento del norte, el granizo, el hielo y la nieve bailaron por entre los árboles. Una mañana,
El gigante estaba despierto en la cama y oyó una música maravillosa. Sonaba tan dulce a sus oídos que creyó que pasaban los músicos del rey. Lo cierto es que solo era un pequeño jilguero que cantaba junto a su ventana, pero llevaba tanto tiempo sin oír el canto de un pájaro en su jardín que le pareció la música más maravillosa del mundo. Entonces el granizo dejó de bailar sobre su cabeza, el viento del norte dejó de soplar y un delicioso perfume penetró a través de la ventana abierta. Creo que al fin ha llegado la primavera, dijo el gigante, y saltó de la cama para mirar al exterior. ¿Y qué vio entonces? Vio un espectáculo maravilloso. Los niños habían entrado por un agujero del muro y estaban sentados en las ramas de los árboles. En todos los árboles que podía ver había un niño, y los árboles estaban tan contentos de volver a tener a los niños encima que se cubrieron de flores y agitaron los brazos graciosamente sobre las cabezas de los niños. Los pájaros revoloteaban con alegría y las flores asomaron riendo entre la hierba. Era una escena maravillosa y solo en un rincón era todavía invierno. Era el rincón más lejano del jardín y en él había un niñito. Era tan pequeño que no podía alcanzar las ramas del árbol y se paseaba a su alrededor llorando con amargura. El pobre árbol estaba aún cubierto de hielo y nieve y el viento del norte soplaba sobre él. «Salta, niñito», dijo el árbol, y puso sus ramas tan bajas como pudo. Pero el niño era demasiado pequeño, y el corazón del gigante se conmovió al verlo. «Qué egoísta he sido», se lamentó. «Ahora sé por qué la primavera no venía aquí. Pondré al pobre niñito en lo alto del árbol y después derrumbaré el muro, y mi jardín será siempre un lugar de juegos para los niños». Estaba realmente arrepentido de lo que había hecho. Se deslizó escaleras abajo y abrió con suavidad la puerta principal. Después salió al jardín, pero cuando los niños lo vieron se asustaron tanto que salieron corriendo, y en el jardín volvió a ser invierno. Solo el niñito no corrió, porque sus ojos estaban tan llenos de lágrimas que no pudo ver llegar al gigante. Y el gigante se puso tras él y lo tomó y lo puso sobre el árbol. Y el árbol floreció enseguida y los pájaros acudieron a cantar sobre él. Y el niñito extendió los brazos, rodeó el cuello del gigante y le dio un beso. Y los otros niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, regresaron corriendo y con ellos llegó la primavera. «Ahora el jardín es suyo, niños», dijo el gigante, y tomó un hacha grande y derribó el muro. Y cuando todos iban al mercado a las 12, vieron al gigante jugando con los niños en el más bello jardín que jamás habían contemplado. Jugaron todo el día y por la noche fueron a decirle adiós al gigante. «Pero, ¿dónde está su pequeño compañero?», dijo, «el niño que yo puse sobre el árbol». El gigante lo quería más porque le había besado. «No lo sabemos», contestaron los niños, «se ha ido». «Deben decirle que venga mañana», dijo el gigante. Pero los niños le contestaron que no sabían dónde vivía y que era la primera vez que lo veían, y el gigante se puso muy triste. Todas las tardes, cuando terminaba la clase, los niños acudían a jugar con el gigante, pero el niñito, al que el gigante amaba, no regresó. El gigante era muy bueno con todos los niños, pero añoraba a su amiguito y hablaba de él con frecuencia. «Cómo me gustaría verlo», solía decir.
Los años pasaron y el gigante se fue haciendo viejo y débil. Ya no podía jugar y se sentaba en un gran sillón para observar los juegos de los niños y admirar su jardín. Tengo muchas flores bellas, decía, pero los niños son mucho más bellos que las flores. Una mañana de invierno miró por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba al invierno porque sabía que tan solo era la primavera que estaba durmiendo y que las flores descansaban. De repente abrió los ojos asombrado. A decir verdad, era un espectáculo maravilloso. En el rincón más lejano del jardín había un árbol completamente cubierto de flores. Sus ramas eran de oro y de ella colgaban frutas de plata, y al pie del árbol estaba el niño al que tanto amó. Bajó las escaleras corriendo, lleno de alegría, y salió al jardín. Atravesó el césped y se acercó al niño, y cuando estuvo junto a él, su cara se puso roja de ira y dijo: ¿Quién se ha atrevido a lastimarte? Porque en las palmas de las manos del niño y en sus piececitos se veían las señales de 2 clavos. ¿Quién se ha atrevido a lastimarte?, exclamó el gigante. Dímelo, que tomaré mi gran espada y lo mataré. No, dijo el niño, porque estas son las heridas del amor. ¿Quién eres?, dijo el gigante. Y un extraño miedo se apoderó de él, y cayó de rodillas ante el niñito. Y el niño le sonrió y le dijo: Tú me dejaste jugar una vez en tu jardín. Hoy vendrás conmigo al mío, que es el paraíso. Y cuando los niños fueron corriendo esa tarde, se encontraron al gigante que yacía muerto bajo el árbol, todo cubierto de flores blancas.